Шупашкарти Маяковский ячӗллӗ тӗп библиотекӑра ҫамрӑк фотоӳнерҫӗн Ангелина Гречинӑн ӗҫӗсен «Лик поэзийӗ» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. 17 ҫулти хӗр ӑна сӑвӑ тӗнчине халалланӑ. Унта Диана Иванова корреспондент пулса курчӗ. Ангелина Гречина хулари пӗрремӗш гимназире вунпӗрмӗш гуманитари класӗнче вӗренет. Ҫавӑнпа та хӗр поэзине юратнинче ним тӗлӗнмелли те ҫук. Курав йӗркелеме вара ӑна Владимир Маяковский поэт пултарулӑхӗ хавхалантарнӑ. Ӗҫсене те конструктивизм мелӗпе хатӗрленӗ. Шӑпах паллӑ вырӑс поэчӗ ку стиле пуҫарса яраканӗ. Экспозицинче 12 плакат. Кашни ӗҫ тӑватӑ пайран тӑрать: хӗрача, сӑвӑ йӗркисем, вырӑн тата тӗссем. Тӗп сӑнар Марина Шатилова модель. Вӑл Ангелинӑн пӗр класра вӗренекен тусӗ. Плакатсенче Михаил Лермонтовӑн, Анна Ахматовӑн, Белла Ахмадуллинӑн, Александр Пушкинӑн тата ытти паллӑ поэтсен сӑввисен йӗркисене курма пулать. Вӗсене нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Курава хаклама авторӑн юлташӗсем, вӗрентекенӗсем, тӑванӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Эпӗ Ангелинӑпа пӗр класра вӗренетӗп. Вӑл пултаруллӑ хӗрача, поэзине питӗ юратать. Ҫак куравта ҫакна ҫирӗплетет. Картинсем питӗ кӑсӑклӑ. Эпӗ литература питӗ юрататӑп. Ку выставка мана питӗ килӗшрӗ. Те плакат «Вы любите розы» ятли. Ку вӑл авторӑн пӗрремӗш ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та уншӑн уйрӑмах хаклӑ. Сӑн ӳкерчӗксене пӗтӗмпех Маяковский ячӗллӗ вулавӑшра тунӑ. Курав иртнӗлӗхпе пуласлӑха, классикӑпа хальхи жанрсене пӗрлештерет. Автор шухӑшӗпе, плакатсем ҫавӑн пекех ҫамрӑксене сӑвӑ тӗнчине илӗртмелле. Ангелина Гречина малашне хӑйӗн пурнӑҫне кинопа тата театрпа ҫыхӑнтарасшӑн. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫакӑн пек курав уҫӑлни питӗ вырӑнлӑ тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та пултаруллӑ ачасем вӗсем питӗ нумай. Пирӗн вӗсем пирки ытларах каламалла. Вӗсем пирки ыттисене каласа интереслентермелле, кӑсӑклантармалла. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр вулавӑшсенче ӗнтӗ ҫакӑн пек пултаруллӑ ачасене аталантарас тӗллевпе ӗҫлетпӗр, вӗсене тӗрлӗ-тӗрлӗ условисем туса пама тӑрӑшатпӑр. Курав Маяковский ячӗллӗ библиотекӑра ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшчен пырӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Екатерина Янгалакова.